Ndak, ndak corona doh, Bebok. Indak corona doh. Baa bisa terjadi seperti itu, Ngku? Karano dangkanyo tingkat keimanan dan ketakwaannyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ko dunsanak, masyarakat Batang Kabuang Padang, pastikan bahwa urusan akhirat itu urusan nan sabana, urusan dunia urusan nan indak iyo bana. "Walal akhiratu khairu wa abqa, inna hadza lafi suhufi ula, suhufi Ibrahim wa Musa." Iyolah, tu nampak awak ayat, kan? Ndak ado salah ayat tu doh. Betul ayat tu. Ha? Karano rancak nai Ramadan dot, dah. Kalau nampak di kito persoalannyo kini ko, dan baramulo akhirat, walal akhiratu khairu wa abqa. Dan baramulo kampuang akhirat, balo sabanyak-banyak kampuang yang abqa tu baki untuak kakal manang. Di akhirat ko salamo-lamo e yo bana. Di kalau kampuang akhirat yo bana, samantaro kampuang dunia ndak yo bana, kenapa sih anda bisa terlena dek mauruih dunia, sahinggo lupo wak kapado akhirat? Kan banyak urang nan lupo ka akhirat dek mauruih dunia. Banyak sangaik ko. Kadang-kadang ado nan hebat nan lah ka mati, weh, Buya. Buya, tolonglah, Buya. Caliak dek Buya engken. Caliak pajalah jari. Kadang Buya tu takuik lo caliak. Awak salah. Ah, salah. Masalah ka mati baru maimbau Buya Batang Kabuang. Baru pai ka pondok santren. Baru cari Ungku Sutan, Ungku Sidi, Ungku Malik, Ungku Muhammad Arif. Sutaik gai. Taik, tolong taik. Caliak sutaik pajalah bangongok. Ah, sutaik takuik lo caliak lai. Ko namo e ko hantu, ceh. Bisiak lah Ungku, dibisiak ni Ungku tu, Mak, ni, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kecek Ungku ni. Agak jauah kayak tu. Ah, kecek Ungku tu, pamisi ambo lo, je beko mati nyo kau, je. Ndak Ungku salah doh, ndak ustaz salah doh, awak yang salah. Kenapo lah ka mati tu baru maimbau Ungku? Ko urang wirik sakali sabulan ko, Musajik Darussalikin, Surau Darussalikin, Batang Kabuang, dakek Pondok Pesantren Batang Kabuang Padang. Santri, Bapak Ibu siko, kampuang santri. Urang Buak Aluang, urang Pakanbaru, urang Padang, urang Buak Basuang, urang Pakanbaru, ngaji siko, urang siko kan ado. Urang siko lai ngaji si jauah. Ah, 2 tahun ni nanti leh. Urang jauah-jauah ngaji ko, urang siko mano ndak pernah ngaji lo. Iko problem. Nah, jadi ambo ulang baliak kaji Bapak Ibu. Jan sakali-kali lah tibo je wakatu sakarat ka diimbau Ungku. Kini imbau Ungku, tunjuakan Ungku. Batanyolah, la ilaha, la kalimah syariat. Tubuah di kito af'al di Allah Ta'ala. Ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah haki, Allah kalimah ma'ri, ah, diduduakan dek guru kaji. Duduak kaji tu dek awak tu ko, pulang awak kapado Allah. Sabalun nan mananam datang mambubuik, sabalun nan mampuyuah datang manjapuik, pulangkan milik Allah kapado Allah. Lun diambiak e, Buk, pulangan. Iko lah tibo urang manjapuik indak jo kecek doh. Ma tambilang wak, ma tambilang kau, cek. Salang lah diang baa 2 hari disalang, lah bia urang 3 tahun. Ditanyo urang lupo e. Tu panyakik wak kini tu mah. Hayaik Allah punyo, kudaraik Allah punyo, iradaik Allah punyo, sami Allah punyo, basir Allah punyo, kalam Allah punyo, Allah punyo sadolah. Ma punyo awak, cubo tunjuakan ka ambo. Apo nak awak tunjuakan ka ambo? Colah, tunjuakan agak ciek, awak lahia, apo nak awak bawa? Ado mambaok arato awak lahia. Ado mambaok bantiang. Mambaok laki, eh? Awak lahia jo laki awak sakali ado tu. Jan mamain, awak je kiro dipareso-pareso, iyo ndak ado cek Allah tu. Di kalau ndak ado cek Allah jo wak baok ka akhirat tu, sabalun pulang, tinggaan sagalo nan indak wak baok tu. Awak ndak baok arato, tinggaan arato. Awak ndak baok rumah, tinggaan rumah. Awak ndak baok suami, ndak baok anak, ndak baok sagalo macam. Ndak ado baok apo-apo. Ka pulang, tinggaan sado alah e. Jan dibaok. Ado Mak Juri namonyo kecek buya ambo di Pakandang tu nah. Mak Juri ko nyo punyo tambilang. Mak Juri, salang awak tambilang baa mak urang taroyong. Eh, jadi, diambiaknyo tambilang tu sabana barasiah gajak tajam. Ko tambilang. Pulang ko, Dek. Jadi, dibaolah tambilang tadi taroyong bana lasuah tajam. Sanjo urang sudah taroyong, dipulangan tambilang tu baliak di urang yang pemuda tu. Aceh Mak Juri, ko ndak tambilang nan godoh je. Baa ndak tambilang amak kan iko nan awak salang pagi tadi, ndak. Tadi wak salang pagi mo, baa ko indak dek amak, indak iko tambilang den doh je. Paniang paja tadi. Dek lah baliak-baliak indak jo pik cumi lah, cek bini Mak Juri tu, yo bilang. Tadi yang salang tambilang tu baa? Barasiah kan? Tajam kan bakilek? Yo ah, asa tajam-tajam barasiah pulang liak. Oh, lah tu. Ah, pemuda di diasah eh, dibasuah eh, barasiah-barasiah. Ah, dipulang deh. Ko tambilang mamak ah. Ah, ko yo tambilang den ko. Nan tadi indak. Alah tu lo Bapak Ibu. Dahulu wakatu lahia ka dunia ado badoso. Ado bautang. Ado bingik. Ado mandongkak laki, gai. Ah, lah balabiah Bapak Ibu. Awak laki jam 10, 9.30 aja. Kiro lah jam 10 hari ya. Lai ndak baa talambek pulang ko. Oi, sagalo dunsanak, lai ndak baa talambek pulang. Tu dek anyo awak ampia siko nyo mah. Ambo jauah ka Pariaman bae awak, yo siko nyo. Awak Tangkabuang Padang tu sampai di rumah awak. Ambo 2 jam lo jo ndak pi dia lah, bo. Tugas ambo memang mode ko bae. Ndak ado ge baa ambo tibo jam 1 jam 2 ndak masalah. Tapi yang penting Bapak Ibu kaji dapek. Lah babaliak-baliak mamanarif ka ambo lah, kalau ndak salah lah kacok Bapak Ibu. Ado nan siang hari dulu kamari. Ka surau ko diundang dek Tuangku Anto lu, Maulid Nabi adiak-adiak nak. Maulid Nabi santrin, santren. Ah, kini bae induak-induak, induak ambo sado lai nyo ko lai, ah. Nak santren alun tibo dek lo. Nah, jadi pastikan. Ko nak ka dipastian, Bapak Ibu. Ado ka dipastian dah ko. Pastikan tambilang tadi atau punyo Allah tadi subalun dipulangan barasiahan. Apo nan ka dibarasiahan ko? Tubuah. Lai ado awak batubuah? Barasiahan dari doso. Ah, doso tubuah so, ini takana dek, Pak. Tubuah ko doso e namo e pa date pa, siak date siak. Pasiak. Kali pandai jo maijo ni lah. Anak-anak kini ndak pandai maijo ni, Bapak Ibu. Kalau anak-anak kini, aba, itu nye, ata, itu nye. Kalau awak dulu ndak baijoan lidah. Itu dek awak nah. Ah, jadi, doso tubuah barasiahan sabulah. Ah, doso tubuah ko pasik. Nan dikatokan pasik itu apa? Tau lai bakarajoan. Sumbayang tu basuruah tu batagah. Oi, sumbayang basuruah batagah. Kan lai tau awak tu nyo. Sagalo urang nan indak sumbayang, urang pasiak tu, Bapak Ibu. Asai lah. Kini mau dunsanak eh, dunsanak eh. Kini di urang murah jo maninggaan sumbayang ni. Padohal maninggaan sumbayang tu dosa besar. Kalau limo kali awak ndak sumbayang sahari samalam, limo dosa besar awak. Dek anak-anak, adiak-adiak ambo kini kan murah jo ndak solat tu dinyo tu. Padohal yang dikehendaki solat tu generasi muda tu nah. Kalau nan tuo-tuo ko kan jaleh sumbayang nyo. Urang tuo taat, urang mudo taat, ah, ancak nan mudo. Urang tuo tu kan jaleh taatnyo lah tuo mah. Tanang pule, ndak ado nan sumbayang. Lasuah je lalok dia jo urang ndak sumbayang, baa lo lah urang. Jo urang pasiak awak ka lalok. Ado sakali di kampuang jauah tu, Mak Kengkeng namonyo. Tantu Mak Kengkeng. Iyo, awak dalam surau, baa manyabuik. Iyo, kok nak tahu nah awak baa bana urang nan indak sumbayang ko, kan itu dikaji. Jadi, Mak Kengkeng tu, dulu rumah urang ko kan di, bukan rumah kayu je dapua ko nyo. Ah, di dapua rumah tu urang sudah mamaliang lado. Lupo manungkuikan batu lado tu, tatilantang je batu lado. Batu lado tatilantang je, masuak Mak Kengkeng. Ditolongan e mambasuah. Tigo kali jilek barunyo dek Mak Kengkeng, tibo urang punyo rumah, diambiak e tungkahan badantang di pinggang anjiang. Tak! Belo, belo, Mak Kengkeng. Tibo di bangka cari, di bangka batuang. Ah, ah. Sadiang Mak Kengkeng tu tibo babi. Ado awak anjiang. Salah na pakiang dek awak anjiang. Itulah den ambiak malang den jadi anjiang den ambiak. Malang di awang jadi anjiang. Caliaklah den, labiah-labiah lakek di batu lado den jilek den. Ah, tungkahan di haban ka pinggang den. Baralah ka jahek manusia mancaliak den tu. Ah, kecek babi. Waang salah anjiang. Masalah den cubo bayang den, sudah mambuek samba lado, labiah lakek-lakek di batu lado, lah jaleh ka dicampakan aje tu nyo. Abak lah jaleh ka dibasuah, aden jilek den duo kali jilek urang, ah, tungkahan badangkang di pinggang den. Aduh. Ang salah nyo. Ang salah den. Yo waang dek mancilok. Kalau di elok-elok aja, yang elok-elok aja, rumah urang tu diagiah makan ang di kabek ang di urang, ang salah urang tibo, elok urang kampuang tu kian. Ko ang dek mancilek-jilek. Ang kalau manjilek, lah ko nasib ang ko. Cilek urang kalau lah manjilek tu model. Penjilat namo e. Aban lah. Iyo, kalau ndak manjilek, ko mako takah ko nasib ang. Kalau ndak manjilek, ang ndak baa doh, anjiang. Oh, iyo, ye. Ah, lu cegak doh yang kecek baru nye. Kasudah ni, Bapak Ibu, malang dapek telah jadi pegayah, adi ubek lah dek babi tadi parasaan anjiang ko. Baa maubek dek tu ko, ubek murah dah nyo. Anjiang. Lun malang nang linjiang, malang jo den pado ang linjiang. Baa malang ibi? Waang kalau elok-elok jiang, dikabek ang di urang, diagiah makan ang di urang jiang. Pi kalau den dek ang jiang, ah, kecek babi tadi, eh. Kalau den lalu, dek ang lalu je di dek ang, eh. Basorak urang sakampuang dek ang tu. Ah, jo waang-waang sakali nak. Tu sakek-sakek baburu nambah si gayong di karancak, anu den tu dah waang tu, kecek. Anjiang ko kan, yo ko dapek bagayong di anu babi tu, kan. Aden lo dituduah baburu, eh. Awak lo dituduah, eh, baburu pulo. Asiang jadi. Astagfirullahalazim. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Lagi. Astagfirullah Rabb. Astagfirullah minal khataya. Selesai. Ingek, Bapak Ibu. Kecek anjiang, kecek babi. Tapi, Bi, jiang, ado lo nan labiah hino pado awak dang, jiang. Anu, manusia. Eh. Sia manusia tu? Manusia nan diagiah dek Tuhan kemewahan. Makannyo lamak, laloknyo sanang di spring bed, bataduah rumah mewah pakai AC. Tapi, inyo ndak sumbayang dek anjiang. Labiah hino pado awak tu, anjiang. Oh. Cegak anjiang tu. Oh. Ndak cayo anjiang, caliak Quran. "Laqad zara'na jahannama kasiran minal jinni wal insi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am, bal hum adall." Nan babahayo, labiah hino daripado binatang. Itu nan kecek anjiang. Anjiang apa lo ayat Quran, eh? Kan itu ayat itu, ya. Bal hum adall tu bahaso awak, eh, kan, bal hum adall tu kan lebih hino, labiah sasek daripado awak, daripado binatang. Nyo kal an'am kecek Tuhan nyo, kal an'am tu seperti binatang ternak. Bal hum, tetapi mereka yang indak solat itu lebih hino daripado paja baduo tadi. Sia baduo tadi tu? Mak Keng? Ah, jadi Bapak Ibu, kalau ado suami wak ndak sumbayang, ah, samo wak lalok jo paja tadi. Rasain lah, undanglah Muhammad Arif marasai lah. Eh, pulang katibo kalau diundang, eh, balik ko tagahan. Sabab marasai ko. Ah, ini Bapak Ibu yang menghormati, jadi hasil kaji kito istiqamah. Tago-tagolah. Bu, ambo kecekan yo isi ati ambo, bersyukur awak tingga di Batang Kabuang, Bu. Di bawah lindungan ulama awak. Baa nasib urang nan tingga di pinggiran-pinggiran nan indak ado ulama, ado nan sinan sutaik main maman sumbayang ai pandainyo. Ndak pandai bakaji doh, ndak ado kaji tasawuf, ndak ado kaji tarikat, ndak tantu dia mengenal Allah doh. Kalau kaji kito di Batang Kabuang ko, Bu, kaji awak balayie babatin, di layienyo kito sumbayang, poso, zakat, naiak haji, di batinnyo kito nak kembali kapado la ilaha, baguru namonyo, Bu. Ndak samo ajo lai, jadi bersyukur kito, samo jo ambo. Ambo tingga, Bapak Ibu, di Kota Pariaman, mangaji di Pakandangan. Pakandang tu pesantren banyak, Ibu. Sanang bana ati, kok dimasuakan dek gaek lo ka SMP, ka SMA, lah buluih awak jo kajinyo. Mungkin dunia kadang kiro lah jadi urang kayo lo ambo nyo, kiro lah jadi anggota DPR, kiro lah gagah ko, ha. Ambo, Bapak Ibu, kalau ambo nilai-nilai foto ambo, Mak Pen, foto ambo, ambo caliak ye. Kalau mancalek ambo ndak kampanye ye, menang aja. Sabab awak gagah. Ah, iyo, September lah tu lai. Ah, caliak urang nan gagah tu lah. Samo jo Irman Gusman wakatu mancalon DPR, oh, DPD lo. Tantu dak urang, tapi baa ka manangnyo ancak, cupuak aja lah, nan induak-induak pun, nan padusi mah itu yang dihantak aja. Ah, jadi ambo pikir-pikir, kok mancalek, ambo caliak gambar lah, ka jaleh manang aja tu. Tapi ambo mujua dak, tapi mujua ambo dak ado, dak mancalek dah, Bapak Ibu. Tak ado, ambo dia lah jadi urang pakiah, tapi pakiah aja lah, sampai mati dah pakiah. Ah, gala tu pakiah. Muhammad Arif, Tuanku gala dari guru, Bandaro dari ayah, Sati dari mamak, suku ambo Koto, Bapak Ibu. Ado urang Koto siko ndak? Ndak ado, gak surang jo urang Koto ko. Caliaklah nan ancak-ancak tu Koto tu. Astagfirullahalazim, alhamdulillah. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, kito tarik kesimpulan. Kito lah malampau bana dari target, Bapak Ibu. Kesimpulan yang pertama, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wazkurullaha ni'matan alaikum a'da'a." Kecek Tuhan, tagok-tagoklah kamu dengan tali Allah, dengan syariat Allah, dan wala tafarraqu, dan jangan bercerai-berai. Nan kaduo, Bapak Ibu, unyian wirid guru, tasabiah, tahbid, takbir, tahlil sudah sumbayang. Kalau ado waktu, tambah nan wajib jo nan sunat. Kalau limo kali samalam, apo salah kito duha, kito tahajud, kito tamaikkan Quran. Bulan Ramadan patang ko, sia nan lai tamaik Quran, buek agiah hadiah 2.000. Ah, mandanga hadiah 2.000 tu, ado nunjuak dah. Cubo agiah hadiah 1 juta, manunjuak salah. Alhamdulillah, Bapak Ibu, mungkin dengan wirid perdana, mandoa kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, di bulan-bulan depannyo, sagalo musibah tatulak, nikmaik ampia, awak sayo sakato, wirid ko rami ne, eh. Amin ya rabbal alamin. Salanjutnyo, kesimpulan kaji, Bapak Ibu, barasiahan diri sabalun mati, abihan doso tubuah, sudah ko dikaji doso nyawa lai. Nyo doso tigo, doso tubuah, doso nyawa, doso hati. Kini nan awak baco doso tubuah baru, pasiak, bisuak masuak awak bulan katibo, doso nyawa. Agiah sini antar yo, nyo nan, di anak. Jan tutuka agiah. Ambo tadi, Bapak Ibu, ambo Sinin ko wirid, Bapak Ibu. Adi ambo lah wirid tadi dulu, sudah wirid baru ambo langsuang kamari, Bapak Ibu, yo. Tu mako ambo ndak bisa joto tadi doh, kalau joto lambek. Paso jo ndak ko ujan lagi, paso manggigia pulang. Urang siko lah lalok, awak pulang. Alah, dek tu kesimpulan kaji, hati-hati. Tema awak, tagok-tagok dengan wirid guru awak. Arti kato istiqamah, jan murah batuka, jan murah dirubah urang. Supayo tu, supayo tanang batin awak, salasai dado awak, dan janiah kahidupan awak. Kenapa? Awak bahagia dengan apo yang ado dek awak. Mudah-mudahan barakaik guru sapaik Nabi rahmat Allah, salamaik awak dunia, salamaik sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Piaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang, talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh, ambo sanak kamanakan urang di siko, mintak maaf lahir.